Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyán añárar mastor Abdul Sáfe hoór, añára beggún ek koum no né hoóddiya, yián zobordos golotor bútore. Ek rowayete koum beggún uggúa. Tuñí koumottú neeli giyói dóile, íba tuáñr koum no. Tuñí koumottú neeli giyói dóile tuáñr koum no íba. Koumiyot bodoli, nationality bodoli, beggún bodoli, ar tuñí zodi giyói dóile, tuñí koumor bútore no. Hétolla hotá iín aiyé diya. Ibá to jahiliyotor thaim. Nobi sára thaim ziyán niki asé, Isa alaihissalatu wassalam loi, nobi alaihissalatu wassalam loi, 572 bosóror bútore ziyán niki solliya, tarár tafawot 572 bosór. Ere bútore jahiliyot, zinda zinda manúic ókkol gañdai diyé no. Yá 1447 bosóror. Ei jahiliyotor bútore. Tóile yá manúic tuñí uán hoói no faribá, ibá añár koum en hoói no faribá. Kiyá beggún goródde héndilla yá. Sur goillé yó Ruáingga, dahati goillé Ruáingga, duha dilé Ruáingga, fath goillé Ruáingga, falana goillé Ruáingga. Kiyólla goródde? Tuáñr hók soór né? Tuñí zodi tuáñr hók soódde óile, tuáñr right soódde óile, tuñí Ruáinggar bonnam gorí farór né, tuáñr bonnam gorí farór né? Tuáñr gaar uore no forer? E hotá yián buzí no farer uá koume. Koume yián buzí no farer de. Aññí zodi añár koumor dóile, añár koumolla aññí kiyólla opposite gorír? Tuñí zodi añár hókkor bútore asó dóile, añár koumor bútore toón mani añár hókkot zodi tákot dóile, tuñí din Islamor kanun mutabek solot dóile, tuáñre gail kiyólla diya forer? Tuáñre hoó kiyá forer? Eé? Kibálla opposite kiyólla gorá forer? Tuñí añár hókkor bútore añár nam diyóre tuñí zodi gair koumor ham goródde óile, hók no faibólla goródde óile, manúic inore hoó foredde na. Ó maincóre honó hoón né, ziíne hók sar, inore honó gail dedde asé né? Iín hon dara dedde, ziíne hók no sar, right no sar, gulamiyot sar, ítara. Te manúic inore aññí onorá, aññí óiti onorá óiti, ziín niki añára hotáttu neeler, híin kiyólla neeler? Híba nizor koum buli hoiyóre awaz di nizor koumor hélaf gorédde hétolla hítarare esalalla buliyóre ki gorá forer? Zuban diyóre ki gorá forer? Ítarare koumor bútore zodi ódde óile koumor ham gor, koumor bútore ai. Toi híyan ze zu hoóide nuaiyér, baijje, baijje ana foredde yá. Baijje híyan ki? Ei jahiliyotor zomanat ziín gali gulic, gairot, ziyán niki asé, yían bicí aiyé. Gali gulic, gairot ziyán niki asé, yían bicí aiyé. Te híyan zettó táki goi, te híba manibó de honnán, fúnibo de honnán, Kuranor hotá no fúner, hádisor hotá no fúner, gail. Ó gairottán, more gail dil de híyan yad táke. Kiyá? Cóitane híkka loi zagói dibo. Cóitanor uzu loi zagói dibo. Híyan yad táibo. Kuran hádis loi dolil di hoiyé de híyan yad no táibo. Te hétolla e gail dedde híin ó bálai der. Bura no gorótto híyan. Onorá hoódde bura. Bura ó maincólla bura. Ziín dindar manúic asé, muttaki manúic asé de, híta hé maincóre ki gorí no faribá? Dile duk fa fán, gail no hotá bota hoói no faribá. Dine koumor bútore táki, koumor hélaf, dinor hélaf gorér manúic inore gaile, zubane, háte, thénge, demake zedún gorí faro, hedún gorí faribá, honó osubida nái. Mogor kafer mucrik gorí no faribá. Tarár din loi tará. Tuáñr dinor bútore goli, tuáñr dinor nam di, tuáñr bodnam goródde óile, manúic inore tuñí esálolla buli óre zeinna mone hoó inna gorí faribá. Tuáñr kanun loi, tuáñr córiyot loi, zendilla gorón asé, héndilla gorí faribá. Hétolla hoóidde, iín zomana uba no, ebtedai Islam no, ebtedai Islam mazé hékmot loi Nobi alaihissalatu wassalame dinor uore ainníl de. Kiyá jahel koum. Toi yá de asé din zani baade, dinore báñgi feledde manúic iín. Iín kafer mucrik, kafer mucrikottún aró obattor ói giyé manúic iín. Toi manúic iínore ki gorá foribó? E héndilla gorí óre kessú hoiyó faribá en hoiddé. Tuáñre honó córiyote ejazot no dibó. Córiyote ejazot no dibó. Kiyá? Iín ebtedai Islamor mazé Allar nobi hédmot loi goijjíl de, hékmot loi goijjíl de. Ehón manúic din Islamor bútore goli dinore báñgi feledde. Manúic iín kaferottún obattor no? Toi hoi failleyó hókkan hók hoó foribó, batillan batil hoó foribó. Toi hotá óilde ki buli hoilé, eçé zuban thík raái no faródde, hókkan hoó foredde, hétolla híyan behók ói zagói. Toi zubane de asé bout dhilla hoór, zendilla cúna rufa bainnaiyé figailti eçé cúaga de. Fú diti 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 no fari, gorom ói no fari, eçé cúaga húdun félai den gorí. Uggúa norom óibolla de. Te héndilla diyai foribó. Te hétolla bout dhilla koum banaiti bout dhilla gorá foribó. Ekkán dowa banaiti hoto dhoilla ham gorá forer. Fura diya forer, baijja forer, baade dár gorá forer, dár gorí amottú faní dóra forer. Faní híyan zodi dóri baicce mazé zodi tui faní cúndor gorí no dóro de óile, tui ham gorí baade behón ói zaibo, ikká ói zaibo, ikká ói zaibo. Bout dhilla óibo. Híin honó tuñí ehón attack gorí no faribá. Kiyólla? Tuñí koum zedin bonibá, edin tuáñr gar uore uggúa masi bocile foijjonto yá hóbor óibo. Ehón koum no óibo, koum nái ehón. Koum bonibálla, koumor kanunor bútore goli, koumor ham zodi goródde óile, toi tuáñttún, tuáñr fiçor mazé uggúa masi bocile híyan fúda hóbor óibo. Hétolla bout dhilla hotá maincé hoór zone niya. Folana zaga main gorer, zulum gorer, uikká gorer, uikká gorer. Toi zulum goille ki goittó hoódde? Tar zulum teladde. Koumor uore kiyólla no ani dór. Tar zulum teladde. Te kanun no maner. Koumor hotá loi no soler. Kaferor de asé tahátor mazé soler. Te híyanor azab Allar torfóttu tar uore foredde. Te bout dhilla asé kanun. Bout dhilla hotá asé. Tuñí bana nomás foró. Nomás foródde sójida hondilla gorí diya foribó, ruku hondilla gorí gorá foribó. Tuáñr zodi zam ói giyé de óile, manúic zodi roc ói giyé de óile, thaçi giyé de óile, hondilla gorí gorá forer, hondilla gorí goillé ór, ín saá no foribó, ín báfa foribó age. Córiyotor mazé, córiyotor kanun mutabek tuñí no solor, añí no solir. Héen zodi ódde óile, íba kiyólla soli no farór, no solor kiyá? Toi héndilla thaçi zagói, thaçi liyó kessú híyanor uore maf gorí diya za, Allaye maf gorí diye híyanor uore. Te hétolla tuñí sóiyir uore tákodde óile honó kisimor ki no óibo, problem no óibo. Toi sóiyir uore zettót no lori zettót zagói, manúic íbar uore azab aiyé, koumor torfóttun aiyé, Allar torfóttun aiyé, híine báfa foribó. Etolla báiyain ókkol, añárattu kessú no, ere duniya yián añárattu no lager. Tuáñttú, tuñí dinor uore zettót mazé aibá, tuáñre duniyai thélibo de. Tuñí duniyai sailé duanor duniyai no faiba. Tuñí dinor uore zettót kaim tákiba, Khuda ki kosóm, tuáñttú dinor duniyailla kessú báfa fúza no foribó. Duniyaiye tuáñre tanibo dengói dóri dóri. Añára zodi lenden sanda goitte óile, duha ditte óile, ong goitte óile, eng goitte óile, foicá duaite óile, añára kessú no faiyum. Izzot no faiyum. Bola zori izzot loi no fare, foicá loi izzot loi no fare, foicá loi hókumot gori no fare, foicá loi zimmadar boni no fare. Hé? Ibá honnúa hoi fare no onora? Ó Nattuwa Abdur Rozik hoódde giya mazé, Amerikar mazé uggúa sul lamba gorí asé de, ítar báiya Nurul Amin Nairi. Íte sur, sur, sura, sura. Inor ata fata, inor dase giya fúda, fara fúda farak giya nai. Ine Ruáingar nam diyóre dóka dedde. Ei, íte sur, sur. Íte añárar fúañti hér mamma ham goittó foila. Fua uggúa asé, maiyafuaindór gom gom de asé, senthar sur gorí sala bori, kisot bori. Te ekka dari, aliyóre, Arobi aliyóre. Bori bori gom gom in senthar aní eçé óre fare bisito di diya. Te ar din dóra háiye. Dóra háiye de, fera mujje fua uggúa añárar fúañti óde ham goittó. Hítar noiya senthar hodún híyan maijje fua híyan taiyó, hín senthar noiya dikké mottó híne gólai félaiye. Íte bicí salak manúic fera mujje fua. Baade hín zettót gólai félaiye, e saát talar gorí íte kisot ma saát de, óre maiyafuaindór senthar gom gom dami dami hín faiye, baade hín noiya ibá ítar hín faiye. Fuaré suar uggúa maijje, baade bafore hoódde iín ham félai de goi, fua eçé nuanis. Toi iín ziín gorór, iín loiyóre añárar Ruáingar bodnam óibo. Hédin loti iínoré de asé mui, iín bicí bura nozore soóm. Nurul Amin Nairi, mastor ó hoó ítare, Ruáinga mastor. E Haniffar hona ze foijjé, íte ar noóile dabai biyari óiye, ar noóile de asé ki, e duha ba sur dhaháit endilla óiye diya. Te hétolla hoóidde báiyain, ítar hotá ye tuáñra aníyore, duha basor hotá aní guruf umma fúno de yían bicí golot. Asór bura asór ókkol onorárttu sáder óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.